Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Haji Habibah, tempat tinggal di Rawamangun, Jakarta Timur. Alhamdulillah setelah diperkenalkan oleh admin saya yang Ibu Hajah Dedek dengan Ibu Hajah Cucu, datang tiba-tiba sudah sekian tahun tidak bertemu dengan Ibu Haji Dedek. Berdua beliau datang ke rumah mengatakan, "Bu Habibah, apa kabar?" Saya bilang, "Luar biasa." Tapi belum menceritakan soal produk. Saya bilang, "Luar biasa Bu Dedek. Ini ada produk baru yang luar biasa, hanya satu untuk semua." Nah, saya bilang, "Kayak apa sih?" Nah, ini semacam ini kapsul. Begitu dibuka botol kapsul itu, saya boleh dilihat. Saya langsung, "Boleh coba nggak?" "Boleh, tapi beli," katanya. "Berapa?" "Satunya 16.000. "Oke," saya bilang gitu. "Beli 10. Tapi saya rasa 10 sekali kayaknya nggak berasa." Sampai saya beli 15 kapsul. Alhamdulillah. Jadi yang saya rasakan setelah mengkonsumsi natural ini, alhamdulillah, baru pertama kali itu saya tiga kapsul. Tiga seharinya 3. Jadi sekali makan hanya 1 kali 3 kapsul itu. Sebelum makan boleh katanya. Oh ya udah, sebelum makan saya minum. Waktu itu juga saya rasa bisa ditunggu katanya, tuh cucu Bu Habibah ada yang lagi batuk pilek, bisa dicoba. Gimana, belum bisa nelan kapsul. Saya bilang, dicairkan aja pakai air hangat kuku, hancur, baru dikasih minum. Yang kebetulan anak itu kan enggak mau, hitam katanya gitu. Udah saya pegang, direceng, masukkan. Ditunggu beberapa menit, lagi main-main berdua itu cucu saya. Main-main, bisa ditunggu, tapi lihat deh katanya. Tadi kan ada meler, sekarang berapa menit aja udah pada bagus. Alhamdulillah. Makanya di sini jangan dikatakan kalau selamat sore, selamat siang. Jadi selalu selamat pagi. Apa kabar? Luar biasa. Nah, itu saya yang ingat selalu karena saya banyak ikut multi level. Ini nggak seperti ini. Ini bisa ditunggu beberapa menit. Saya mengalami jantung. Waktu itu ada gangguan. Kalau itu suka tuk. Setelah minum ini, saya sudah habis sebotol. Saya cek sama dokter ahli jantung. "Dokter, saya mau cek," saya bilang itu. Tempo hari kan saya dikasih obat untuk di bawah lidah sama yang di tangan, saya bilang itu. "Coba dicek lagi." Setelah dicek, Ibu, alhamdulillah. "Minum apa Bu Habibah?" Saya kasih brosur. "Alhamdulillah, dari mana ini?" Saya bilang, "Dari Jepang." "Apa namanya?" "S-Glutena." "Mana itu brosurnya cuma selembar." "Iya dokter, cuma selembar." "Ada panduannya." Saya minta tolong ada panduannya. Tolong Bu Habibah. Nah, ini saya alhamdulillah dan bersyukur kepada Allah. Segala sesuatu yang diberikan oleh Allah, semua penyakit pasti ada obatnya. Cuman sayang, suami saya sudah tiada, almarhum. Beliau mengalami stroke, tapi stroke-nya stroke ringan. Tapi saya selama itu 3 tahun stroke, saya berobat dengan alternatif dan herbal. Beliau mengatakan itu waktu mau kembali ke alam,
saya mau pulang. Bapak sudah punya rumah bagus. Saya bilang mau pulang. Hari Rabu bilang mau pulang, hari Kamisnya pegang-pegang semua. Ya Allah,